bahai kya se control khai tongman nung nini boyeso da boy sana thang ka biri tiri onyo parago se sogi tong kya bukra jog rok simani tong kya haida ningke bahai ke sa se control khai man ka ang musung ya hangke ba ang sanya ta phone rok mela tela rok omahai superstar orchestra tring siring rok omahai rok thangeda thanya se khanyo Christmas bani grogo hangka simi wa shoshi thangjago aro khama sangmain thango je jaga thana pano amo sang thanya ka ang thanya ta tabuk social media o LAIBUMA TV ni anchor modu Debbarma no baksa Luku rok chajagya angoi jolijak galirok rui tongkha jung jotono saimano thangni mas ni April tali 30 tariko TBSE boot ni laser saklaijamani a laser thini madimi pass khatini kornili Debbarma topper ongmani bini to kwbangma borok no interview naka bini interview nana thangtini LAIBUMA TV ni anchor bono kaisa question chungmani a question chungmano baksa Luku rok chajagya angoi anchor LAIBUMA TV ni anchor modu Debbarma no gali rok rui tongkha tai social media rogo bono kobor media rok hwnui comment rok hamya khalai tonglaikha tai norobo nugui mankhana o video ni screen o Luku rok bono chajagya angoi comment hamya khai bono KOKBOROK hwnui comment khalaimani Henkai paithaka amswk kok sanai norok jodi no ani channel no chajakhai ani video no chajakhai ani channel no like subscribe khainani tapokdi modi haitebo katal video rok manani bagui.